través de este mismo atril, gracias a vuestra petición, pregonaba lo que nos llegaba. Os hablaba de mantillas y de saetas, pero sobre todo de sentimientos y de pasiones, esas que afloran en estas fechas en las que la primavera le ha tendido la mano al tiempo. Siempre andaré agradecido por vuestra petición y por vuestro cariño. Hoy me siento uno más de esta peña y un churrianero de adopción. Pero esta noche mis palabras solo serán el prólogo de lo que va a llegar. Le cederé la palabra al pregonero de esta edición. Él tomará el testigo para pregonarles a este grupo de amigos, o mejor dicho, familia, que se ahorren en celebrar todas las tradiciones y fiestas que el calendario marca. La Semana Santa no iba a ser menos. Presidente de la Peña Amigos del Toreo, señora directora de distrito, representantes de la Federación de Peñas, representantes del PSOE de Churriana, antiguos pregoneros, hermanos mayores de las cofradías de Churriana, amigos todos, pregoneros de este año, buenas noches. Para muchos vecinos de este distrito será fácil recordar al pregonero que me toca presentar esta noche. Les será familiar porque fue concejal de Churriana y a este barrio le atan muchos sentimientos y amistades. Con raíces cordobesas pero afincado en Málaga, Antonio Román Amil es un poeta, rasoda y maestro de los de toda la vida, que con sus versos ha ido componiendo y tejiendo muchas emociones. Pregones de cofradías y del patrón de Churriana le avalan en un largo currículum que ya me dijo hace días que no me extendieran citarlo. Es un hombre humilde y esta noche trae un puñado de folios preñados de sentimientos cofrades. Por eso mismo, yo no me voy a demorar. Sus versos se quedarán esta noche en vuestros corazones. Pero antes de cederle la palabra, quiero relatarlo el verso que me dejó escrito en una cuartilla. Me llamo Antonio Román y ejerzo de malagueño. ¿Hay algo que importe más si Málaga es lo primero? Al alba me voy al mar, a que las olas me bañen. Y me encanta venerar a nuestra Virgen del Carmen. A la esperanza le rezo, a la victoria también. Ante el chiquito me muero por la amargura, ya ves. Me estremezco al escuchar la malagueña de fiesta. Y si cantan un verdial, se borran todas mis penas. La biznaga me enloquece cuando percibo su aroma. De Málaga esencia tiene, que así lo dice la copla. Con estos versos que escribo, concluyo ya mi canción, repitiendo lo ya dicho. Ay, Málaga mía, te llevo en el corazón. Tuya es la palabra, poeta. Este es tu atril, pregonero. Buenas noches a todas y a todos. Reitero mis saludos a cuanto han referido anteriormente y lo hago extensible a los amigos y amigas que han venido a compartir conmigo sentimientos y las creencias que nos identifican. Muchas gracias. Asimismo, manifiesto mi gratitud a la Junta Directiva de esta peña y, por supuesto, a mi presentador, que me descubro, José María, por sus palabras de aliento y sabias palabras que seguro me darán fuerza para pronunciar este pregón que ahora comienza. Es tiempo de oración y silencio. Todo evoca al dolor y a la esperanza. Dios se transforma y lo acepta provocando el mayor sacrificio que hizo posible el milagro. Nada fue inútil, porque su estela indeleble de amor y de entrega ha hecho que perdure por los siglos de los siglos. Churriana se prepara para celebrar la Semana de Pasión. El Viernes de Dolores su iglesia abre las puertas para manifestar de nuevo su fe. Multitud de penitentes en emotiva ofrenda escoltan a las sagradas imágenes anunciando que ya están en la calle. El pueblo expectante contempla admirado mientras sus ojos, fuente de amor, derraman sus lágrimas expresando pena y quebranto. Ya sale el nazareno del paso por las calles de Churriana. Los cirios alumbran su cara reflejando un dolor sereno que incita a la oración. El paso acompasado de los portadores le da vivacidad y armonía, motivando a quienes lo contemplan, respeto, devoción, reverencia. ¡Viva nuestro Padre Jesús, el Nazareno del Paso!, exclaman voces calladas. Todo es un cúmulo de sensaciones que estimulan e invitan a la evocación de las tradiciones. Lo corroboran las gotas de rocío que relucen en las caras. El Nazareno del Paso, en impresionante plasticismo, exhala un amor que gratifica porque convierte en dulzura esa pena tan amarga. Mientras la Virgen de los Dolores, en su dulzura angustiada, va tras la estela del Hijo.
solo mitigan su dolor las miradas fervorosas de quienes la contemplan. La oración que brota del alma es como nardo en primavera, aromática, nívea y llena de amor. Churriana se enaltece y vibra ante su imagen. Sus cofrades lo perciben y reaccionan transmitiendo devoción y entrega en el recorrido. Churriana, ante tan portentosa manifestación de fe, abre sus puertas y la luz acumulada en su ser sale a borbotones e ilumina a quienes, absortos ante la contemplación de las imágenes, exclaman en su silencio: ¡Viva nuestro Padre Jesús Nazareno del Paso y Nuestra Señora de los Dolores! En la noche churrianera, donde titilan las estrellas, se repite el eco ancestral que rezuma devoción y fe, haciendo más digna y más noble a Churriana. Al llegar la primavera, despertarme en la mañana para irme presto al monte que corona la Alcazaba y gozar desde la altura los encantos de mi Málaga. Al llegar la primavera, que nadie se quede en casa, que pregonen por rincones, por las calles y las plazas, el son semanasantero que intenso se vive en Málaga. Al llegar la primavera, abrid en la madrugada las puertas de par en par para escuchar las campanas que anuncian Semana Santa por las calles de mi Málaga. Y llegó la primavera, y también Semana Santa, y con ella tantas cosas que no es posible callarlas, porque se sienten muy hondas, porque te inundan el alma y son un mundo distinto que solo se vive en Málaga. Málaga por primavera es un canto que entusiasma, que te arroba y que te envuelve, que te llena y te emborracha, que te admira y te conmueve, que te enciende y que te embriaga. El aroma del incienso que se quema entre las ascuas y se esparce por el viento penetrando hasta en el alma. El perfume de azahar que florece entre las ramas del naranjo verde, verde, el color de la esperanza. Las esencias de jazmín que en racimos de biznaga va extendiendo sus efluvios por donde quiera que pasan. Los goterones de cera que con crepitante llama van dejando por las calles un reguero de plegarias. Las ramitas del olivo que gozosamente alzan multitud de malagueños como señal de esperanza son los signos más palpables que se viven, sienten y aman en lo más hondo del ser, desde ya temprana infancia, porque todo el mundo sabe, sin tener que mencionarla, que ya es la Semana Grande, que ya es la Semana Santa. Y Málaga adormecida se despierta y se levanta, y sin esperar un momento se embellece y se engalana, y las calles se convierten en colorida avalancha de un trasiego de personas que agitadamente marchan hacia el centro de la escena por donde los tronos pasan. El primero ya se acerca, se escucha por todas partes. La muchedumbre que aguarda se apresta para mirarle. En vaivén acompasado marcha el trono sin pararse. El sonar de los tambores, las trompetas y timbales sacude los corazones haciendo vibrar el aire. Con porte majestuoso aparece nuestro Padre, Jesús el Hijo de Dios, en su entrada triunfante, montado en la pollinica y con sereno semblante. Un glauco río de palmas inquietas y cimbreantes, asidas en prietas manos, amplio camino le abre. Emoción incontenible a las personas invade, y entre el murmullo que corre, un niño dice a su madre: yo quiero ser nazareno, yo quiero ser un cofrade, como ya lo fue mi abuelo y como ahora lo es mi padre. Que por más tiempo no aguanto lo que corre por mi sangre, pues esto y ser malagueño es lo más bello y más grande. Y la Virgen del Amparo, desde su trono radiante, oye la dulce plegaria, se le ilumina el semblante, abre sus manos divinas, derrama su amor de madre y el milagro se produce por la mañana en el parque. A la iglesia de San Pablo voy para ver la salida de una virgen tan hermosa que al mirarla te fascina. Hombres de trono se aprietan bajo su planta divina y arrodillados la sacan con una fuerza que admira. ¡Ay, Virgen de la Salud y Madre Nuestra Santísima! Como predica tu nombre, que no me falte la vida, pues quiero seguir amándote mientras mi cuerpo resista.
Desde la calle una voz que penetre y que acuchilla le recita esta oración con la cara humedecida. En la tarde malagueña, olivos agita el viento. Desde los mártires viene la cofradía del huerto. Túnicas y capirotes, agudas lanzas al cielo, entonan su alba plegaria, sentida expresión de un pueblo. Virgen de la Concepción, dolorosa sin consuelo, va anunciando esa agonía de un Jesús que ora en el huerto. Venid, acudamos todos con el corazón abierto a la iglesia de los mártires a presenciar el encierro, que ya se empieza a notar sabor Semana Santero. Quiebra el silencio en la tarde cuando sale de la iglesia. En la plaza baten alas como palomas inquietas, almas nobles de cofrades al contemplarlo en la puerta. Radiante salutación, con pesada cruz a cuesta, aparece sobre un trono de alfombrada flor bermeja, donde expresivas imágenes en su andadura cortejan. Le abre camino el arbor de túnicas nazarenas que piadosamente buscan la estación de penitencia. En la iglesia catedral el milagro se proyecta. Sobre el trozo de una sábana que la Verónica muestra aparece un Jesucristo con la cara descompuesta que estremece el corazón y de lágrimas te llena. En mi alma proyectaré la figura más perfecta que claramente denuncie lo injusto de tu condena y orgulloso mostraré por las calles malagueñas, pues honras a tu salutación con tu bendita presencia la semana de pasión en tarde de primavera. En el silencio del alba se oyó en Málaga un suspiro. La muchedumbre impaciente de hombres, mujeres y niños se apretujaban ferviente con natural nerviosismo, fijándolas sus miradas en tan solo un objetivo, las puertas que ya se abrían de San Pablo y a las 5. El redoble de campana resonaba en los oídos y calaban en el alma como dardos encendidos. Era la misa del alba en el barrio más castizo, a donde la Trinidad tiene morada y cobijo con nuestro Padre Jesús, al que le nombran cautivo. A tu madre en cautiverio, por tenerte protegido, tu dulce cuerpo guardaron en tiempos enloquecidos. Por eso a ti te llamaron Padre Jesús cautivo. Desde un oculto rincón, como un agudo cuchillo, una voz emocionada estas palabras ha dicho, mientras sus ojos lloraban con un llanto enmudecido. Por el barrio trinitario, entre vivas, palmas, gritos, llantos, rezos y plegarias, oraciones y suspiros, van recorriendo sus calles amorosamente unidos la Señora Trinidad con nuestro Padre cautivo. Le van diciendo piropos con un verbo enardecido, tirándole van claveles de colores encendidos, regándole van con lágrimas su pausado recorrido. Y en el hospital civil hay un alto en el camino. Un murmullo se levanta y se aumenta entre gentío. Es Nuestra Señora que entra justo al lado de su hijo. Un río de lágrimas corre entre el dolor contenido. Corazones suplicantes se agolpan mirando fijos hacia el trono donde llegan la Trinidad y el cautivo. En el aire se respira un incontrolado mutismo que aguanta por no callar lo que es un secreto a gritos. El fervor de los presentes y su amor casi infinito. Virgen de la Trinidad, ayúdame, te lo pido, a desatar esas cuerdas que aprisionan a tu hijo, porque es muy grande el dolor en que me tiene sumido y yo quiero liberarlo, aunque le llamen cautivo. No me obliguéis a amarrarlo, que aunque quisiera no puedo. Porque a mí ya me amarraron y siempre que yo me acuerdo me da tristeza pensarlo. Para siempre en el recuerdo sus palabras se grabaron cargadas de sentimiento en el alma del cofrade del que le apodan Moreno. Ay Cristo de los gitanos, Jesús de la columna nuestro, Señor Manuel te llamamos y te llevamos muy dentro. Así gritan los gitanos cuando lo sacan del templo cantando por bulerías, por tarantas y por tientos. Y a María de la O, la Virgen que tanto quiero, le voy a enjugar sus lágrimas con la tela de mi pañuelo, para que cuando la miren comprendan lo que es el cielo. Tesoro de juventud irradia de todas partes.
ese ímpetu que transmite de manera inexplicable aromático fervor por los poros de la carne. Es vigor incontenible que de modo irrenunciable hacen posible el milagro de levitar por el aire al coronado de espinas junto a María, su madre, Nuestra Señora de gracia y esperanza, Dios te salve. Miradlo como los llevan al acorde de compases de un Gaudeamus Igitur, himno con son agradable que impregna por donde pasa como vinaga fragante. El coronado de espina, qué inmensa se ve su imagen, grave y sereno su rostro, con una corona punzante, llevando por cetro una caña y una capa tinta en sangre. Elevad al cielo tronos, así puedan admirarse en toda su plenitud desde distintos lugares. Escuchad cómo la banda, con sus notas celestiales, van despertando emociones tan adormecidas antes. Contemplad a la que llaman cofradía de estudiantes. En negro la sinfonía y en negro manto aparece la que muestra su dolor en rostro y manos de nieve. Contraste de un sufrimiento entre un amor que conmueve junto a la angosta capilla que se ve al cruzar el puente. Cuando bajamos al centro, ella me lo dice siempre. No quiero volver a casa sin que antes yo le rece, sin que mire yo su cara para ver cómo la tiene, si con gesto compungido o esbozando mueca alegre. Así que cuando la vi, quedóse mi cuerpo inerte y de mis labios brotaron unas palabras fervientes que volaron por el aire y en la brisa permanecen. El lunes santo los miro confundido entre la gente y ante el Cristo del perdón y las dolores del puente, cálida llama de amor en todo mi cuerpo prende y me vuelco en su dolor que tanto a mí me estremece y me fundo en su agonía por si quitarla pudiere. Y cuando más absorto estoy mirándolos fijamente, solo me ciega la vista lo que observé tantas veces, la expresión grave en sus rostros, el misterio que contienen, su estela tan milagrosa en la que Málaga cree y las manos de la madre enlazadas tiernamente que revelan la bondad de las Dolores del Puente. Sonó la voz en el pueblo y acudieron como en tromba, con claveles en sus manos, a la plaza La Victoria, para adornar a su Virgen, que es de Málaga la novia. Nuestra Madre del Rocío, la que no lleva corona, y sí un halo de estrellas que le sirve de aureola, siempre vestida de blanco, como una reina y señora, y no sé por qué misterio, a todo el mundo enamora. Málaga por ti suspira, te venera, reza y llora cuando recorre sus calles con la sonrisa en tu boca. ¡Ay, mi Virgen del Rocío! Solo te pido una cosa, que a Málaga no abandones y seas por siempre su novia. Y la Virgen me sonrió con sonrisa muy hermosa, pues su bello y dulce rostro semejábase a la aurora. Ya pasea por su Málaga en el trono esplendorosa, le llueven bellos piropos mientras de los rostros brotan unas lágrimas sentidas por lo que tanto emociona. Aquí me tienes, Rocío, para decirte que ahora mi palabra es oración a tu divina persona por ser madre soberana y atender al que te implora. No le pongáis ningún manto de terciopelo y de seda, ni con bordados de oro ni recamado con perlas, que sencillamente lleve un manto de primavera donde las flores resalten como en la noche las velas. Y así pasean el trono y así en la noche lo llevan por las calles de mi Málaga a la Virgen de las Penas. En la iglesia de Santiago, qué portentosa la escena. Es la Virgen del Rosario que en su hermosura contempla el rostro del Hijo amado esperando la sentencia. El silencio recatado al instante se acrecienta por oír susurros sacros que a madre e hijo mantenga. Sus efluvios yo los palpo, flotan por toda la iglesia, son misterio y son milagro que a todos nos embelesan. Ya salen al escenario por las calles malagueñas con sus lanzas dos romanos, en el trono la cortejan y en la silla está Pilatos cabizbajo y sin conciencia por saber que ha decretado la más injusta condena.
en el centro y soberano, dando porte a su presencia al que todos llaman guapo, a Jesús de la sentencia. Allá por el siglo XV, con la conquista de Málaga, recoge la tradición que Isabel, reina tan santa, quiso a moros convertida a la religión cristiana. Una condición pusieron, que a la mujer musulmana solo ciegos sacerdotes pudieran adoctrinarla. De esa manera nació, por reyes patrocinada, la muy real cofradía sacramental fusionada. Suenen clarines, timbales de los que van a caballo. Oigan también el bolero que la banda va tocando y la muerte no es final del camino comenzado. Son las marchas que interpretan paracaidistas de rango, impregnadas de fervor, de cariño, de entusiasmo, que te enervan, te conmueven y te levantan el ánimo. En el bello trono exánime, santísimo y soberano, Cristo de ánima de ciegos se muestra crucificado. Conmovido ante su imagen, un balbuceo en mis labios susurra dulce oración por si puedo consolarlo. Tiernamente lo contemplo y la humildad en mis párpados evidencia esa pena que tan honda me ha calado. ¿Quién pudiera desclavar esos cierros de sus manos, descenderlo de madero y tenerlo entre los brazos? ¿A quién puedo convocar que generoso y magnánimo esté presto a mitigar tanto dolor soportado? En el aire que pulula por la calle San Juan flotando, percíbote en una voz que otrora fuera un muchacho. Ávidamente la escucho por parecer un milagro. En mis andanzas de niño, entre el juego y el cansancio, una fuerza misteriosa me lleva hacia el templo sacro y ante su santa figura en silencio yo me planto. Escucha, susurra el Cristo, cuando en tus juegos te llamo, aspira hondo del aura que brota de mi costado. Ilumina entera el alma con la luz que desparramo. Imprégnate de la estela que por doquier voy dejando y notarás mi presencia cuando transcurran los años. Y sus palabras divinas, lacerantes como dardos, penetraron en el cuerpo como el mejor de los bálsamos. Cristo de ánimas de ciego, qué grande fue tu milagro, que desde ahora y para siempre, fervoroso yo proclamo, que orgulloso seguiré tras la estela de tus pasos y al mismo tiempo diré, Dios mío, te quiero tanto. Para siempre en la memoria quedó grabado aquel hecho de cómo por la epidemia muchos cofrades murieron y Málaga quedó sola sin encontrar el remedio para sacar a su trono y celebrar el evento. Noticias hasta el penal los condenados oyeron y de súbito acordaron pedir un permiso presto para que Jesús el Rico pudiera salir del templo. Y pasearon el trono en un valeroso gesto y regresaron después como así lo prometieron. Desde entonces una gracia concedió Carlos III, que el miércoles santo noche se liberara algún preso. Con una dulce mirada plena de amor y misterio, nuestro Padre Jesús Rico rememora el privilegio, bendiciendo con su mano la libertad de algún preso. Sobre la mar y en el cielo reinaban amenazantes negras nubes borrascosas y bravas olas gigantes. Aterrados los marengos temían que zozobrase las barcas con sus arreos y aquello más importante, sus vidas sacrificadas, flageladas por los mares. Entre tanta confusión, levantaron implorantes al cielo sus corazones y en actitud suplicante rogaron al Dios amado que sus cuitas remediase. Y la luz brilló en el cielo hasta en el mar reflejarse. Un Cristo crucificado apareció exultante, fluyendo de su costado rojo venero de sangre. Luz y misterio se unieron y el milagro fue al instante. Los marengos jubilosos quisieron llevar la imagen a la orilla donde esperaban esposas y también madres. Incontenible fervor que no alteraba a nadie prendióle sus corazones erigidos como altares. De su divino costado y en su herida lacerante seguía manando continuo aquel reguero de sangre y entonces todos gritaron, es el Cristo de la sangre. De la puente del Cedrón,
solemne sale del templo. El fervor y los aplausos, cual abundante venero, brotan de los corazones que destilan sentimiento. De la puente del Cedrón, nuestro Padre Nazareno, el que camina en su trono tapizado en rojo intenso, presagio de sacrificio, de dolor y de tormento. Toda la gente se admira ante el semblante sereno que muestra el de la puente cuando avanza a paso lento por las calles de esta Málaga que entona sentido rezo. Ahora quiero cantar como lo hacemos el pueblo, con verdad, con sencillez, con el corazón abierto, y llega a ti libremente el amor que te tenemos. Arde la puente del Cedrón, el Señor y Padre nuestro. Toda la plaza es un clamor cuando sale la señora. Los suspiros se desatan y las voces fervorosas entonan bellos piropos a la madre más hermosa. La de la verde mirada que tanto nos enamora, la que sus lágrimas dicen que es la madre dolorosa porque punzan en su alma con espinas misteriosas. El embrujo le acompaña porque encierra bella historia que yo deseo contar y así quede en la memoria. Alguien desde algún rincón, embriagado por su aroma, a su trono le arrojó muchos claveles y rosas, y también en su regazo dejaron unas palomas que recorriendo el camino quedó tan solo una sola, y por eso la llamaron la Virgen de la Paloma. ¡Qué nombre más dulce tienes! ¡Qué mirada tan hermosa! El amor es verde en ella, luce el verde en su congoja y el verdor verde en sus ojos me estremece y me emociona. Enjuga tan triste llanto y que sea desde ahora un bello y glorioso salmo o simplemente una copla. Y Málaga la venera y en su alma le atesora un amor filial profundo que guarda como una joya. Un gran viva nuestra madre, la Virgen de la Paloma. El miércoles santo noche, Málaga es solo oración cuando aparece tu trono, Cristo de la inspiración. Rutilante las estrellas relumbran con más fulgor, iluminando tu trono, Cristo de la inspiración. Rígidamente bello, aunque pleno de dolor, te trasladan por las calles, Cristo de la inspiración. Guardia civil a caballo, inicia la procesión, abriéndote amplio camino, Cristo de la inspiración. Por ti mi vida daría para calmar tu dolor, cuando la cruz te contemplo, Cristo de la inspiración. Málaga entera te canta la más sencilla canción, la que nace honda del alma y también del corazón, porque quiere liberarte y mitigar tu pasión y llenarte de alegría, Cristo de la inspiración. Un revuelo se levanta y va subiendo el ambiente cuando contemplan tu imagen, Cristo de la buena muerte. La estela que vas dejando mucho de embrujo tiene, porque los vellos se erizan y hace vibrar a la gente. Aires marciales se escuchan en la tarde noche del jueves, cuando al Cristo de Mena lo llevan hombres valientes, caballeros legionarios ardorosamente fuertes, que a su paso por las calles entonan cantos y dientes, levantando corazones de malagueños creyentes. Por ti, mi Cristo de Mena, Cristo de la buena muerte, daría entera mi vida con tal de poder tenerte por las calles de esta Málaga, siempre al lado de tu gente que te adora y que te reza, que te llora y que te quiere. ¡Ale! Sobre su mano derecha, la llave del monumento que Pío IV otorgara en señal de privilegio. El Jueves Santo la muestra cuando lo sacan del templo y lo llevan por las calles en procesional cortejo. Mi oración vaya por ti, Padre nuestro y Nazareno, que hace siglos te nombraran titular de los viñeros. El milagro está presente en la memoria del pueblo, porque un día tú quisiste que el soldado fuera suelto y tu brazo de la cruz separaste al momento para dar la bendición y vieran todo su ejemplo.
Hoy, Jueves Santo, en la tarde, la luz del sol es concierto entre el verdor de la vid teñida en color burdeos, símbolo del sacrificio que desde remotos tiempos te ofrecieron con amor la hermandad de los viñeros. Cuando te miro, mi Virgen, siento muy poca amargura, aunque amargura te llame, pues tanta es tu hermosura que mi corazón no cabe de alegría y de ventura. Así cantaba el bandido que en su loca y osada fuga bajo el manto se escondió, hallando amor y ventura. En gratitud amarilla y en su pechera tan pura, blanca rosa le clavó, tornándose roja oscura. La leyenda se hizo historia y en el pueblo continúa. Intensamente la vivo y en mi interior la retengo. Jueves Santo en la mañana yo lo guardo en mi recuerdo como una llama brillando por el más ardiente fuego. Confundido entre la gente esperaba aquel momento. El Cristo de los milagros salía sobrio del templo, sus brazos y pies clavados sobre un adusto madero. Majestática figura me provocaba respeto y entre tanta algarabía solo escuchaba el silencio. Yo lo miré fijamente, quedándome sin aliento. Un frío que me quemaba recorrió todo mi cuerpo. Mis ojos se me inundaron y entonces nació mi rezo. Vana plegaria no fue. Llegó de arriba un destello. Salió radiante y sublime con su vestido bermejo y con la rosa encarnada prendida sobre su pecho. Bajo aquel sencillo trono, soportando hermoso peso, un gran amigo y cofrade con semblante sereno pregonaba con orgullo su fervor zamarrillero. No hubo ninguna palabra, ni tan siquiera algún gesto, solo la franca mirada del amigo y compañero. En un alto del camino me dijo en tono sincero: pasea un poco a la Virgen, que yo gustoso te dejo. Quiero también que tú sientas lo que es ser zamarrillero. Y aquel admirable trono que parecía pequeño se me antojaba tan grande que no podía cogerlo. Se me aflojaban las manos y estremecía mi cuerpo. Solo podía llevarlo con mi espíritu y mi aliento. Proseguí tras de su estela con los arrullos más tiernos, respirando embelesado el sentir zamarrillero. Ya no aparto de mi mente el emotivo momento y en la distancia esto digo a la imagen que venero. Cuando contemplo tu cara que tanto me cautiva, me paso largos ratos con la mirada fija y me olvido de pesares, de nostalgias, de fatigas, de ausencias interminables que por largas parecen infinitas. Y es que te veo tan guapa, tan radiante, tan divina, que mis penas se convierten en lágrimas de alegría, y requiebros se me escapan, y suspiros se marchitan, y tormentos se me ablandan, y congojas se disipan, y solo afloran serena y dulcemente la sonrisa. ¿Quién pudiera encontrar la palabra precisa para poder transmitir lo que mi pecho anida? ¿Quién pudiera encerrar en tan solo una sílaba los sentires más profundos que como dardos me pinchan? Ahora puedo entonar la canción más sentida para decirte cuánto te quiero, mi madre querida, mi virgen de la amargura, mi dulce zamarrilla. Pesada cruz en sus brazos lleva un Cristo agonizante. Es de la misericordia el buen Jesús nuestro Padre. Un envolvente misterio aletea por el aire. Es el aura milagrosa, aromática y fragante que todos los malagueños perciben al contemplarle. Aunque te llaman chiquito, eres para mí lo más grande. Y por mucho que te quieran, ninguno puede igualarme. Dice entre tiernos sollozos junto a la iglesia del Carmen un corazón de mujer de unos marengos su madre. Chiquito, dulce chiquito, deja que yo te levante. Consiente que mi plegaria sirva para aliviarte. Permite que ese dolor que se extiende por tus carnes inunde a los malagueños que solo saben amarte. Concede que esta oración, que no puede controlarse, sea el mayor testimonio de una Málaga implorante. Y el chiquito perchelero dejó la cruz un instante y con un gesto divino abrió los brazos al aire, irradiando de sus manos un amor inigualable que llenó los corazones
de una Málaga radiante, herido quedé por dentro de manera inexplicable. Atractivo y bello encanto me empujaba a contemplarle. Yo no sabía el porqué, pero estaba allí delante. La Virgen del Gran Poder no dejaba de mirarme, sus ojos llenos de amor, sus manos angelicales, su pena dulce en el rostro y su ternura de madre me decían sugerente: ven, no temas acercarte. Yo lo miré fijamente, parecía estar llamándome, sus ojos llenos de vida empezaron a inundarme, un fuego abrazó mi cuerpo y tremolaron mis carnes. Qué fuerza me atenazaba que no podía apartarme. Qué prodigiosa emoción sentía por todas partes. Decidí alzar mi voz, fervoroso y exultante. Me oprimía el corazón y no podía callarme. Quería que me escucharan y dije en tono importante: yo no nací perchelero, pero me corre en la sangre un fervor por ti, chiquito, que no se lo oculta a nadie. Y porque bebo tus vientos y me embriago de tus aires, yo seguiré pregonando por Málaga y por sus calles, por la tierra y por el cielo y en las olas de los mares, que aunque te llamen chiquito, eres inmenso de grande. ¡Ale! Entre aromas de romero y repique de campanas, en noche del Jueves Santo ante las puertas aguarda la multitud fervorosa a su Virgen de Esperanza. Revuelo de nazarenos, de mantillas enlutadas, de los cirios crepitantes, de rezos y de plegarias, de emociones contenidas, de vítores y de palmas, de llantos y de alegrías, de sonrisas y de lágrimas, piden que salga la Madre, la Virgen de la Esperanza. Exultantemente bella, por todas partes irradia ternura tan infinita que te enerva y que te inflama. La Madre, Reina y Señora, eres por siempre de Málaga, porque llevas por derecho en tu cuerpo señalada el color verde y morado de la enseña de mi Málaga. Así lo dice la gente, con sentimiento en el alma, porque de siempre escucharon que mencionar la esperanza es recordar con orgullo el bello nombre de Málaga. Y nuestro Padre Jesús, el Nazareno del Paso, a lo largo del camino, pesada cruz soportando, rememora el privilegio que en su día fue milagro. En Plaza Constitución, con todo un pueblo entregado que lo mira fijamente y le reza esperanzado, se para majestuoso de la cruz su dulce brazo y con gesto bondadoso bendice a su pueblo amado. En Plaza Constitución, en noche del Jueves Santo, Málaga entera se inclina y estalla en vivos aplausos y suspira emocionada y entona profundo canto al dulce Padre Jesús, el Nazareno del Paso. Silencio, mucho silencio. El santo sepulcro sale porque Jesús ya se ha muerto y quiero que todos callen. Málaga ahora es un llanto a donde llora hasta el aire y solo se escuchan suspiros por las plazas y las calles. Silencio, mucho silencio. Que no haga ruido nadie, pues Jesús está dormido y no quiero despertarle. Málaga es vivo lamento con la mirada expectante frente del cuerpo yacente alumbrado por cireales. ¿Silencio? No más silencio. Dejad al viento que hable y nos revele el secreto que existe para salvarle. Tenue susurro de pasos, avanza calle adelante, mientras el santo sepulcro, como un dardo penetrante, va quebrando corazones de Málaga suplicante. Y el silencio continúa en la más oscura sombra. Golpes roncos de tambores solo son los que alborotan. Miradas sobrecogidas de malagueños que imploran a lo largo del camino contemplan a la Señora, la Virgen de los Servitas, nuestra Madre Dolorosa. Un patético dolor de su pecho y rostro aflora, pero en belleza tan grande apenas si este se nota. Una agonía profunda su corazón aprisiona y mientras más se acrecienta aparece más hermosa. En noche de angustia oscura camina la Dolorosa. No existe luz que la alumbre, solo la luz luminosa de 12 estrellas brillantes que le sirven de corona.
detrás, hermanos servitas en actitud fervorosa, contagiados por la pena que tiene su dolorosa. Málaga toda expectante en mudo silencio llora, y su llanto es por el Cristo que no tiene vida ahora, y su llanto es por la madre de servitas dolorosa. Son tantos los sentimientos, las emociones calladas, las vivencias, los recuerdos que por mi mente pasan, que quisiera reflejarlos sin que ninguno faltara. Pero ahora no es posible, te lo prometo, Málaga. Sé de cierto que vendrán los momentos de más calma donde yo pueda cantar toda la Semana Santa. Pero existen todavía que no puedo obviarla. En concreto me refiero a las sencillas palabras que aquel niño le dijera a su madre en la mañana de aquel Domingo de Ramos cuando al trono contemplaban. Hoy no es tan solo un cofrade, sino de más importancia. Un serio hombre de trono que lleva divina carga sobre sus hombros robustos en lenta y devota marcha. Y ser hombre de trono es una experiencia que marca, porque arrimar bien el hombro es colmar todas sus ansias, es sentir sobre tu cuerpo sensaciones enigmáticas, es notar que los varales se cimbrean cuando andas, es mirar en los cristales el reflejo de las caras de tu Cristo y de tu Virgen al pasar por las ventanas, es compartir el fervor de todo un pueblo que canta ante la Virgen o el Cristo la saeta desgarrada. Es saber que los sudores que por tu cuerpo resbalan te dejarán empapado y secarán tu garganta. Es notar que los puñales que a tu Cristo le clavan te van llegando profundo a lo más hondo del alma. Es intuir que la verdad la llevas sobre tu espalda. Con los ojos bien abiertos mira asombrada a la niña. Por la lumbre de los cirios la noche se mudó en día, y ante sus cándidos ojos hermosa estampa tenía. Eran encajes calados de blondas y de puntillas por el dolor enlutados, pero tan llenos de vida que todo el mundo admiraba lo que estaba ante su vista, las mujeres malagueñas ataviadas con mantilla. En una oculta leyenda que pulula por la brisa, se dice que una sirena de su Málaga cautiva tejió con nube de espuma la bella y gentil mantilla y la ondulada peineta de caracolas muy fina. Siempre por Semana Santa, sin faltar un solo día, las mujeres ante el trono señorean las mantillas y alegran con su presencia el corazón y la vista. Venid, acudamos todos a vivir Semana Santa, a sentir junto a los tronos que más nos entusiasman, a pedirle a nuestro Cristo y a nuestra Virgen amada por las personas queridas que hace tiempo nos faltan, a embriagarnos con aromas del incienso y la vinaga, de limones cascarudos y de la cera quemada, a exclamar cuando volvamos exhaustos a nuestras casas que besamos al cautivo, la Trinidad, la esperanza, al humillado y la estrella, al Santo Cristo, Cristo de ánimas, al Cristo de la buena muerte, a Nuestra Señora de Gracia, al chiquito perchelero, a la caridad victoriana, a la paroma y el rico, a la amargura tan guapa, al Cristo de los milagros, al rocío toda blanca, al nazareno del paso, a la paz tan deseada, a las Dolores del puente, a la Virgen más gitana, nazareno del perdón, a la de nueva esperanza, a la Virgen del amor que tanto me llega al alma, y por todas las demás que no puedo recordarla, le rezamos en silencio derramando nuestras lágrimas. Al llegar la primavera, llamadme a la luz del alba, que quiero ser el primero en vivir Semana Santa. Al llegar la primavera, dejadme por siempre en Málaga a sentir esa vivencia que tanto nos hermana. Y llegó la primavera y también Semana Santa, y con ellas tantas cosas que no es posible callarlas, porque se llevan muy hondas, porque te llenan el alma y son un mundo distinto que solo se vive en Málaga. Un momento, vamos a tener un refresco, pero vamos a darle antes un recuerdo al pregonero y al pregonero que lo ha presentado a él, que fue el del año pasado.
Gracias.